Tere tulemast Teliasse! Me oleme Eesti suurim telekommunikatsiooni ettevõte. Meie missioon on panustada ühiskonda, et Eesti oleks parim paik elamiseks ja töötamiseks. Meid innustab just võimalus tehnoloogia abil inimeste elu lihtsamaks ja mugavamaks muuta. Minu nimi on Rauno ja ma olen müügisüsteemide DevOps tiimijuht. Meie meeskond koosneb mitmest väiksest arendustiimist ja IT-halduse eest vastutavatest oma ala professionaalidest. Meie meeskond arendab ja haldab sellised valdkondi nagu Telia tootekataloog, finantseerimine, e-pood ja iseteenindus. Telia eesmärgiks on pakkuda oma klientidele parimaid lahendusi. Ja selleks, et me seda jätkuvalt teha suudaksime, oleme otsimas oma ridadesse tarkvara arendajaid. Kui sul on mõnevõrra kogemust Java arendajana ja sa oled mikroteenuste fänn, aga samas ei kohku ära ka monoliitsete lahenduste ees, siis võid olla see just sina. Kui sul on kogemus agiilsete arendusmetoodikatega töötamises ja sa oled meeskonnatöö fänn, siis oled see kindlasti sina. Tere! Mina olen Fred. Telias põhiliselt tegelen mobility valdkonna testimisega ja väikest viisi ka pisiarendustega. Miks mulle meeldib Telias töötada? Telia innovatsiooni liidrina pakub tegeleda võimalustega, mis on ka ühiskonna perspektiivist väga olulised. Lisaks ma hindan väga kõrgelt paindlikkust. Keegi jälgi otseselt, millal ma enda tööd teen, vaid oluline on see, et töö oleks tehtud hästi ja et sa oleksid huvitatud sellest, mida sa teed. Ja ettevõte, kes väärtustab enda töötajaid, sa oled ümbritsetud intelligentsetest, kõrgelt motiveeritud kolleegidest, mis omakorda innustab ka sind ennast tunduvalt rohkem pingutama. Mina olen Viivika, töötanud Telias 2,5 aastat finantseerimise valdkonna peal. Siimani tegelen arhitektuuriga, analüüsimisega, projektijuhtimisega, testimisega ja viimasel ajal on ette tulnud ka natuke koodi kirjutamist. Mulle meeldib Telias enne kõike see, et siin on hämmastavad juhid, kes lasevad sul tööd teha. Kui sul on ikkagi ideed ja sul on tahtmine, siis nad on su selja taga algusest lõpuni. Et tuleb olla ainult ise, seista oma mõtete eest ja see ära teha. Fakt on see, et Telia tooteid ja teenused kasutavad väga paljud inimesed ja meie juures saaksid sa teha midagi reaalselt käega katsutavat. Meil töötavad oma ala kõige kõvemad tegijad ja me töötame väga kiiresti arenevas valdkonnas, nii et ära kaua mõtle.